Naite i Sia Aung Min Thang nih a rak chimmi profet kong le holhtheihlo kong ah khan a pakhatnak ah a vei lo leh ka van duhmi cu Johan a ngan 21 a hme 25 chungah khan Johan a ngan 21 a hme 25 chungah khan zeidah kan hmuh ti ahcun Jesuh Khrih vawlei a ral lio i a tuah a tuahmi vialte le a chimmi vialte hi Baibal ca chungah ṭial siseh law vawlei cung hmanh a tlum lai lo tiah Maka hin kan rak hmuh khawh. Mah caah hin zeidah si tiah cun nangmah nih tu in na chimmi ah khan Baibal ca chung bak lawng na zoh i Baibal ca chung bak lawng kha na van chim ti ka khan a hman ve ko, a ṭha ve ko. A si ko natein naa tleih i na rel cuahmahmi Baibal ca chungah khan Zeitin ah ai ṭial tiah cu Jesuh nih a rak tuah chuahmi vialte hi hi cauk chungah ṭial si ahcun vawlei hmanh a tlum lai lo ee ti si. Mu, cucaah khan nihin ni ah profet timi hi zeidah si? A pakhatnak ah profet timi cu minung pakhat nih Pathian dawtnak kan theih tikah Pathian nih mipi sinah a kan chimtermi bia a kan chimtermi thawngṭha mah kha profet cu si ko. A cu ngai i nangmah nih na co lo ruang i a um ti lo i a chan dih cang i ra ti ve hlah. A pahnihnak ah zeidah si tiah cun holhtheihlo timi si. Holhtheihlo timi cu mi zarapi nih an hman khawhmi a si lo. Khap ai fiang cang ko khap fiang lawng in ngah khawhmi a si lo. Cucu zeidah si tiah cun vawlei pumsa duhnak vialte kaltak in hetchet tiah raw ut in Pathian sinah bawmhnak har in chim duhnak cu Bawipa keimah lawng cu ka ngah lo nangmah nih rak ka bawm tiah Pathian sinah ni sarih chung maw ni thum chung maw raw utnak kan ngei ti lawnglawng ah hin hi Pathian sin i a rami kan nunnak chungah holh thei lo timi hi a rak phanmi si. Cucaah i holh thei lo timi hi zeidah si Thiang Thlarau a co cangmi nih hmuhmi hmuhmi a si. Cucaah khan Pathian Pathian nan ti lengmangmi hi Thlarau cu si ee ti Korin chungah cu Thlarau umnak ah cun luatnak a um ee ti. Cu tikah Pathian cu Thlarau a si caah hin cu kannih nih Thiang Thlarau cu kan co ve cang caah khan kan nunnak ah Bawipa sin i lawmnak a ra tikah zei kan tuah poah ah Bawipa thangṭhat lo i kan um kho lo. Kan a pum tikah zongah lam loin kan um kho lo. A cu si, a tampi chim ding um lo. Bible ca hi Bible ca hi kan zoh tikah a fian tukmi si. Nangmah nih na fian lo ruang hna i a um lo e ra ti hlah. Nangmah nih na co lo ruang i a chan dih cang e hna ra ti hlah. Na zumnak hi rakaw pial sual cu aw. Cu ni maw pastor ka si na ti? Bible sianginn hna ca ka chim hna na rak ti rih hoi. A pawi taktak mi si. Lairam mi mipi hi kan pial lai naisai lo. A pialmi cu nangmah khan na si. Hi Bible chungah fiangter i ai tial. Thiang Thlarau a co i Bawipa he pehtlaihnak a neimi hna zong nih a fian tein theih khawh si. Mah hna hi cu buaipi ding um lo. Cucaah khan i zei kan ti lai? E, a biapi i chim ka duhmi cu nangmah kha khamhnak i fian ta. Khamhnak i fian law Thiang Thlarau kha co ta. Mah lawnglawng ah na thei lai, na hngal lai. Acu si, acu lo dah i i khi nangmah i na co lo ruang i a um lo rak ti hlah. Cu thlarau nih Thiang Thlarau nih a kan damter. Cu holhtheih lo profet piunak nih cun ram a kan hmuter. Vision a kan hmuter. Ma cucu si. Nihin ni ah Pathian nih kan nunnak ram ah teinak a kan pekmi cu mah cu si. Cu ngai i nangmah na co lo hna i a um a um lo e tiah ra ti ti hlah. Baibal hi a vei lo. Atu i na relmi ah khan Mirang e cu e kha e ra ti hlah. Mirang na rel ṭung lomi hna kha Mirang e cu e kha e ra ti hlah. Mirang Baibal, Hebrew te hna, Kawl te hna ṭha tein na rel ahcun na nunnak ah na fian lai. Na fian cang hnu cu na theih dih lai. Na theih hnu cu ka zumnak hi a pial maw pial lo ti hi nangmah le nangmah zong nai hngal ko lai. Atu i na rel lo i nai fian lo caah pe maw a um lo e a chan dih cang e ti te hna na ti cu. Mah kha keimah Hebrew nih hin kan leh duhmi si. Mu le si atu ni na atu i na zumh ning kha si ahcun ka chim ngam. Thawngṭha na chim tikah mi an piangtha lai lo pakhatnak ah. A pahnihnak ah mizaw sinah thla na cam tikah mizaw an dam lai lo. A pathumnak ah zungzal nunnak mu thi hnu pinlei ah zungzal nunnak hi na co maw co lo ti hi a vei lo. He lei maw na kal lai, na co lai maw, co lo maw ti kha ṭha te i ruat ko.